31 de octubre, 2030, la Secretaría Seccional de Salud y Protección Social ha emitido una alerta biológica por una enfermedad desconocida detectada en la ciudad de Medellín, capital de Antioquia. Por favor, conserve la calma. Según últimos informes de la Defensa Civil y múltiples ciudadanos de Medellín, afirman haber visto personas muy parecidas a monstruos como hombres lobo, vampiros y zombies, aunque al principio se creía que era solo un disfraz de Halloween. Dichos casos empezaron a manifestarse en otros municipios del departamento de Antioquia. La Secretaría de Salud, en compañía de la Defensa Civil, logró capturar a 3 infectados que se encontraban en el centro de la ciudad, y dichas personas eran muy parecidas a la que están en esta imagen. Según varios exámenes médicos, hemos concluido que la causa de este fenómeno ha sido ocasionado por un patógeno al cual hemos apodado como MT30. En caso de que usted sufra mareos, dolor de cabeza, palidez, convulsiones, necrosis, desmayos y fotofobia, llame al 123 o asista al centro médico más cercano. Atención a todas las radioemisoras y canales de televisión del país. Dentro de 30 segundos, sírvanse integrar Red Nacional de Radio y Televisión.